Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi sekarang dalam pembahasan tentang uji diagnosis, sebuah uji yang paling sering dilakukan apalagi di dunia kesehatan. Saat ini, saat wabah COVID-19, kita sering bertanya-tanya apakah gejala yang saya miliki ini adalah COVID atau bukan. Saya batuk nih, apakah saya COVID? Saya sakit nelen, saya nggak bisa mencium. Saya demam, apakah saya COVID? Kita akan lihat bagaimana cara menilai sebuah modalitas sebagai uji diagnosis. Apabila kita berbicara tentang diagnosis, maka kita akan berbicara mengenai sakit atau tidak sakit. Kalau misalnya kita tidak sakit, maka kita termasuk ke dalam golongan yang normal. Nah, definisi normal sendiri ada banyak, bisa menurut Gaussian, persentil, budaya, faktor resiko, diagnostik, terapeutik, dan seterusnya. Ya, bisa banyak, kita nggak akan beres-beres mendefinisikan tentang normal sendiri. Sehingga kita memerlukan sebuah alat yang bisa membedakan siapa yang sakit dan siapa yang tidak sakit. Apabila kita merasakan ada gejala-gejala yang aneh di tubuh kita, dan kita nggak tahu ini apakah saya sakit COVID atau bukan, maka kita datangi tempat layanan kesehatan. Nah, di tempat layanan kesehatan itu pasti melakukan langkah-langkah untuk menegakkan diagnosis. Kenapa? Karena memang secara keilmuan, kedokteran itu berangkat dari pengumpulan data-data. Dari data-data yang ada, itu akan ditarik kesimpulannya. Ingat, kesimpulan yang ada di kedokteran itu bukan merupakan kesimpulan pasti. Selalu merupakan kemungkinan, ya. Nah, kemungkinannya seberapa besar itu tergantung. Tergantung dari hasil tanya jawab di anamnesis, tergantung dari pemeriksaannya, tergantung dari pemeriksaan penunjangnya. Kalau kita tidak bisa melakukan diagnosis dengan tepat, maka langkah selanjutnya pun tidak akan tepat. Terapinya tidak tepat, dan menentukan ke depannya seperti apa juga tidak akan tepat. Nah, disinilah fungsi dari uji diagnosis. Dia akan menguji kuantifikasi kuantitas ya dari anamnesis yang diberikan, pemeriksaan fisik dan pemeriksaan penunjangnya. Jadi, uji diagnosis di sini tidak hanya berkecimpung di dalam pemeriksaan penunjang saja. Misalnya untuk menguji ronsen, misalnya itu saja. Tidak, tapi juga kita bisa menguji anamnesisnya dan pemeriksaan fisiknya. Tanda dan gejala penyakit itu hanya satu aspek dari anamnesis dan pemeriksaan. Karena kita tidak bisa mendapatkan kesimpulan yang meyakinkan, biasanya kita membutuhkan pemeriksaan penunjang untuk data tambahan, ya, sehingga setelah semuanya terkumpul, baru diagnosis bisa ditegakkan. Penjelasan ulang, ingat, tanpa diagnosis, terapi tidak bisa diberikan dengan baik, dan tanpa terapi yang baik, prognosis yang baik tidak akan bisa didapat. Kita bisa melihat contoh dari sebuah percakapan di sebuah sosial media orang awam di sini. Kita bisa melihat bahwa saat ini kita dengan mudah kapanpun bisa mencari informasi. Saya sakit demam dan sakit nelen. Kira-kira obatnya apa ya? Itu pasti teman ada yang membantu mencarikan. Nanti ada teman yang mendapatkan sumbernya dari dokter misalnya. Seperti ini, obatnya ini ya ada 7 obat yang bisa digunakan, 7 terapi, entah itu obatnya isinya apa. Padahal kita nggak tahu diagnosisnya apa. Nah, ini adalah salah satu contoh bagaimana sebuah terapi yang salah bisa disebabkan diagnosis yang salah. Artinya, nggak mungkin kita bisa memberikan terapi dengan baik kalau diagnosisnya tidak baik. Itulah kepentingan mendiagnosis. Kita bisa membedakan apakah seseorang itu sehat atau sakit. Kalau sakit itu berdasarkan apa? Lalu kemungkinan untuk sakit sebelum dilakukan pemeriksaan bagaimana? Kan tadi katanya yang namanya mendiagnosis itu adalah mengumpulkan data dan hasilnya itu tidak pasti, hanya berupa kemungkinan.
Kemungkinan untuk sakit kalau misalnya setelah dilakukan pemeriksaan, apakah berubah? Kalau sebelum sakit, seperti apa? Nah, kita akan lihat. Kita mengetahui bahwa ada prevalensi dan insidensi di dalam pengukuran frekuensi di epidemiologi. Prevalensi dan insidensi ini merupakan salah satu frekuensi yang bisa menjadi acuan berapa kemungkinan seseorang untuk sakit sebelum dilakukan pemeriksaan. Ini adalah gambaran resiko. Mungkin masih ingat, silahkan dilihat dari video yang sebelumnya, fungsi dari prevalensi dan insidensi dalam menentukan resiko untuk sakit. Jadi, prevalensi dan insidensi ini bisa memperlihatkan kemungkinan sakit di sebuah populasi. Kita lihat contoh di sini, ini adalah dua gambar dari dua periode yang berbeda. Yang atas ini adalah gambaran laju insidensi COVID-19 di bulan Juli, sedangkan yang bawah ini adalah laju insidensi COVID di bulan Agustus. Dari sini kita bisa melihat laju insidensi. Artinya apa? Kemungkinan seseorang untuk jadi sakit itu seperti apa. Dan laju insidensinya itu berubah. Di bulan Juli dan bulan Agustus kita bisa melihat terjadi peningkatan dari laju insidensinya. Karena insidensinya berubah, maka kemungkinan seseorang untuk sakit itu juga pasti berubah. Ya, dan itu berdasarkan populasinya. Kita bisa melihat Jakarta itu berbeda dengan Kalimantan Selatan dan seterusnya dan seterusnya. Ya. Jadi artinya kalau saya tinggal di Jakarta, itu kemungkinan untuk sakitnya itu kita bisa melihat dari laju insidensi yang ada. Kemungkinan yang berubah menunjukkan wabah ini masih terjadi. Kenapa? Karena lihat, kasus barunya penambahannya masih terus terjadi. Apabila ada seorang penduduk DKI Jakarta yang sakit demam di bulan Agustus tanpa gejala penyerta lain, berapa kemungkinan yang bersangkutan itu sakit coronavirus? Dia sudah punya gejala nih, demam. Yang asalnya kemungkinannya adalah 348,15 per 100.000 penduduk, ini akan berubah apabila dia sudah memiliki gejala demam. Kalau orangnya nggak demam, kita bisa ikut ke dalam kemungkinan yang ini. Apakah kemungkinannya membesar? Kemungkinan membesar. Seberapa besar berubahnya? Kita akan lihat seperti apa. Sehingga kita harus memeriksakan diri dan nanti hasil pemeriksaan tersebut itu akan mengubah kemungkinan kita ini sakit atau tidak sakit. Kemungkinan yang ada di dalam insidensi ataupun prevalensi itu yang disebut sebagai pretest probability atau kemungkinan sebelum dilakukannya pemeriksaan. Jadi yang namanya kemungkinan nilainya itu pastikan dari 0 itu sampai 1. Bisa 0 sampai 100%, bisa 0 sampai 1000 per mil dan seterusnya dan seterusnya. Nah, dari sini berarti kemungkinan yang ada di sini itu kecil seperti ini gitu. Saya kemungkinannya untuk COVID ini sampai yang biru ini. Kemungkinan besar untuk tidak COVID-nya itu lebih besar dibandingkan untuk kemungkinan COVID. Diagnosis pasti itu diberikan bila telah menemukan penyebab penyakitnya. Untuk COVID-19 ditemukan virusnya, misalnya seperti itu. Permasalahannya kan nggak mungkin kita semua orang itu dilakukan pemeriksaan mikroskop elektron yang alatnya mahal dan tidak semua tempat punya. Gitu. Harus nemukan virusnya, tidak. Sehingga kita bisa lakukan dengan cara-cara lain. Ya, nah ketika kita menemukan dengan cara lain, maka kita menegakkan diagnosis, tapi diagnosisnya adalah diagnosis kerja yang diberikan sebelum menemukan penyebab pasti penyakitnya. Ini yang menjadi polemik belakangan ini. Sempat ada kabar pasien di COVID-kan. Itu istilah di bahasa Indonesia yang sangat keras menurut saya. Kenapa? Karena di COVID-kan. Di COVID-kan di sini mungkin yang dimaksud itu adalah sebetulnya diagnosis kerjanya. Ya. Sekarang menurut pengklasifikasian COVID itu ada confirm, ada
ada probable ya, ada possible seperti itu. Nah, jadi sebetulnya bukan di COVID kan, tapi suspeknya ke arah sana. Kenapa? Karena kita bicara ini, bicara kemungkinan. Tidak ada yang 100% pasti karena kita belum bisa menemukan virusnya kelihatan dengan mikroskop elektronnya. Jadi kesimpulannya adalah pretest probabilitas di sini adalah kemungkinan sakit sebelum dilakukan pemeriksaan diagnostik. Mulai dari anamnesis, pemeriksaan fisik, ya, pemeriksaan penunjang, dan seterusnya, dan seterusnya. Misalkan kita mencari di literatur, ya, bagaimana uji diagnosis untuk menegakkan coronavirus. Ingat, ketika kita melihat sebuah penelitian mengenai uji diagnosis, kita bisa menguji validitas bentuk penelitiannya. Saya bukan menilai validitas uji diagnosisnya, ya, tapi bentuk penelitiannya untuk mengetes alat diagnosisnya. Dalam sebuah penelitian uji diagnosis, maka uji diagnosis yang dilakukan itu harus dibandingkan dengan standar baku atau golden standard secara blind. Blind kalau diartikan dalam bahasa Indonesia itu buta. Butanya seperti apa? Nanti kita akan lihat. Lalu yang kedua adalah apakah pemeriksaan standar baku itu dilakukan terlepas dari hasil indeks tes. Indeks tes di sini adalah uji diagnosis yang dilakukan yang baru. Apakah uji diagnosis dilakukan di kondisi yang mirip dengan kondisi di tempat kita? Artinya apa? Ketika kita ingin tahu bahwa sebuah uji diagnosis itu bagus atau tidak, maka uji diagnosis atau indeks tesnya itu harus diadukan dengan standar baku. Nah, jadi artinya seorang subjek ya, kemudian dia diuji menggunakan indeks tes dan juga diuji menggunakan standar bakunya. Kedua tes ini dilakukan oleh dua orang yang berbeda. Kenapa dua orang yang berbeda? Agar tidak saling mengetahui hasilnya. Nanti dari hasil indeks tes maupun standar baku itu akan keluar hasil seseorang tersebut sakit atau tidak sakit. Tapi pemeriksa 1 dan pemeriksa 2 nggak tahu hasil punya temannya. Pemeriksa 1 nggak tahu hasil pemeriksa 2 dan pemeriksa 2 juga nggak tahu hasil pemeriksa 1. Itulah yang disebut dengan blinding di sini. Lalu hasilnya keduanya dikirimkan ke orang ketiga, bisa analisnya. Sehingga hasilnya itu adalah seperti ini. Tabulasi silang dan analisis yang bisa dilakukan dari sebuah alat diagnostik atau indeks tes di sini adalah seperti ini. Sumbu Y ini adalah untuk indeks tes. Sumbu X ini adalah untuk standar bakunya. Jadi standar baku ini adalah yang menjadi algojonya. Seseorang itu sakit atau tidak sakit. Dia akan menguji si indeks tes ini apakah bagus atau tidak, bisa menggantikan standar baku atau tidak, seperti itu. Ya, setiap selnya sama dengan tabulasi silang biasa, sehingga kita bisa dapatkan nanti ada beberapa sel di mana sel A ini menunjukkan hasil yang benar-benar true positif. Artinya apa? Dia didiagnosis positif dan dia sakit. Dan ada pula yang disebut dengan false positif. Dia didiagnosis positif nih, padahal nggak sakit gitu. Lalu ada yang disebut dengan true negatif. Artinya dia didiagnosis negatif dan memang dia betul tidak sakit. Tapi ada juga yang false negatif. Di mana kalau false negatif di sini artinya dia didiagnosis dia dihasilkan pemeriksaannya itu adalah negatif padahal dia sakit. Nah, dari sel-sel ini itu menghasilkan beberapa turunan analisis. Mulai dari positive predictive value, negative predictive value, sensitivitas dan spesifisitas. Antara predictive value dengan sensitivitas dan spesifisitas ini yang lebih berguna itu adalah sensitivitas dan spesifisitas. Kenapa? Nanti kita akan jelaskan lebih lanjut bagaimana sensitivitas dan spesifisitas itu akan menjadi sebuah penentu akurasi dari alat diagnostik.
Cara membaca sensitivitas dan spesifisitasnya berarti seperti ini berdasarkan tabel tadi. Kalau misalnya sensitivitas 100%, artinya 100% orang yang memiliki hasil positif itu benar-benar sakit. Kalau spesifisitas 100%, artinya 100% orang yang hasilnya negatif berarti dia benar-benar sehat. Ini adalah sebuah keadaan yang benar-benar ideal. Sensitivitas 100% dan spesifisitas 100%. Sayangnya, sampai saat ini tidak ada yang bisa memenuhi idealitas tersebut, kecuali kalau misalnya penelitiannya error, misalnya jumlah sampelnya terlalu sedikit. Dari sensitivitas dan spesifisitas itu bisa diturunkan beberapa analisis, yaitu likelihood ratio. Likelihood ratio ini adalah seberapa mungkin hasil yang sama dimiliki orang yang memiliki penyakit dibandingkan orang yang tidak memiliki penyakit. Jadi ini perbandingan, ya. Perbandingan antara berapa hasil yang misalnya kalau likelihood ratio positif berarti hasil positif di orang sakit ya berapa persen dibandingkan dengan hasil positif di orang yang tidak sakit. Kalau yang negatif berarti hasil negatif di orang yang sakit dibandingkan dengan hasil negatif di orang yang tidak sakit. Likelihood ratio ini adalah sebuah alat ukur yang bisa mengukur kemungkinan pasca pemeriksaan atau post-test probability. Artinya, sebuah alat diagnostik, kalau misalnya likelihood ratio-nya besar, artinya apa? Dia bisa mengukur kemungkinannya dengan baik. Mengukur kemungkinan seseorang untuk sakit dengan baik. Ingat tadi bahwa kemungkinan untuk sakit itu setelah dilakukan pemeriksaan diagnostik. Ya. Ada perumusan lain yang bisa dilakukan untuk menilai likelihood ratio selain membandingkan antara kemungkinannya, yaitu membandingkan antara sensitivitas dibagi dengan satu min spesifisitas. Nah, likelihood ratio inilah yang akan memperlihatkan hasil sejauh mana seseorang yang diperiksa itu untuk didiagnosis misalnya jadi sakit atau jadi sehat. Karena nilai LR itu merupakan sebuah perbandingan, maka nilainya dari 0 sampai tidak terhingga. Jadi ini adalah contohnya bagaimana hubungan antara pre-test dan post-test probability. Kalau misalnya likelihood ratio-nya sangat besar, berarti ada kemungkinan perubahan yang sangat besar dari pre-test probability ke post-test probability. Artinya apa? Bagus nih penelitiannya. Diagnostiknya, ini alat diagnostiknya bagus. Tapi kalau misalnya LR-nya kecil, ini alat diagnostiknya nih nebak-nebak gitu. Ya, kenapa? Karena dia tidak bisa membandingkan yang pretest probability dari prevalensi insidensi sama sesudah diperiksa. Jadi sudah diperiksa pun hasilnya ya sama aja kayak prevalensi insidensi. Jadi mendingan gimana? Nggak usah diperiksa dong. Iya, kalau misalnya LR-nya kecil, jadi bisa di skip. Kita lihat di sini contohnya. Tadi di awal itu saya menyebutkan bagaimana kita mencurigai gejala-gejala yang kita miliki. Saya batuk nih. Kalau saya batuk gimana kemungkinannya? Nah, seperti itu. Jadi di sini ada sebuah penelitian ya mengenai tanda dan gejala untuk menentukan seorang pasien yang mendatangi layanan kesehatan apakah dia memiliki COVID atau tidak. Ternyata di sini ada yang dikumpulkan di sini ada batuk, ada sakit tenggorokan, ada demam, mialgia, sakit otot dan sakit sendi, lalu letih, dan juga sakit kepala. Kalau kita lihat di sini, ini ada sensitivitasnya tuh ada berkisar, ini dari beberapa penelitian di sini. Sensitivitas dan spesifisitasnya tuh sangat bervariasi. Kita lihat dari batuk saja. Sensitivitasnya itu berkisar dari 43% sampai 71%. Artinya apa? Variabilitasnya sangat besar. Artinya apa? Random error-nya itu sangat besar. Ya. Jadi yang dihasilkan di penelitian satu ke penelitian lain berbeda-beda. Silahkan dilihat video lain mengenai random error. Ya. Variabilitas yang besar terutama untuk sensitivitas yang benar-benar sakit dari yang didiagnosis sakit berdasarkan memiliki gejala ini.
Kita lihat sekarang bandingkan antara sensitivitas dengan spesifisitasnya. Kita ambil yang paling kecil saja. 43% dengan spesifisitas 14%. Likelihood rasionya itu adalah 0,48. Gejala yang lain juga sama, 0,11, 0,08, 0,34, 0,25, 0,13. Sehingga apa yang bisa kita simpulkan dari sini? Ya, kita simpulkan bahwa dari tanda dan gejala saja kita belum bisa menyimpulkan seseorang itu terkena COVID. Kenapa? Lihat di sini likelihood ratio-nya, semua kurang dari 2. Artinya apa? Pretest probability itu post-test probability-nya itu tidak akan jauh berbeda dari pretest probability-nya. Sehingga kita harus mengumpulkan modalitas lain untuk menegakkan diagnosis ini. Untuk menegakkan diagnosis COVID. Itulah sebabnya kenapa sekarang pemeriksaan penunjang itu harus dilakukan. Lalu kita sarankan misalnya untuk dilakukan pemeriksaan penunjang. Pemeriksaan penunjangnya yang mana nih, Dok? Rapid test atau swab PCR? Swab PCR mahal, Dok. Saya nggak punya uangnya. Saya pengennya rapid aja. Rapid bagaimana hasilnya, Dok? Apakah dia bisa mendiagnosis seseorang COVID atau tidak? Kita lihat di sini. Ini adalah contoh dari perbandingan beberapa rapid test ya dibandingkan dengan ELISA untuk PCR-nya ya pada pasien-pasien dengan suspek coronavirus, terduga coronavirus. Di sini ada beberapa metode ya, metode rapid test-nya. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 di sini. Ternyata di sini setelah dilihat ya, di sini kita bisa melihat sensitivitasnya dan spesifisitasnya itu lagi-lagi sama, variabilitasnya besar. Untuk sensitivitas dan spesifisitas pemeriksaan penunjang menggunakan rapid test. Artinya apa sih kalau besar? Lihat confidence intervalnya. 28% sampai 72%. 48% sampai 100%. Begitu besarnya, ya, begitu besar variabilitasnya, artinya apa? Begitu besar random error-nya. Artinya apa? Ini penelitiannya, ini pasti ada sesuatu. Kita lihat contohnya. Oh, sampelnya aja sedikit. 10 per 20. Artinya, dari 20 orang yang didiagnosis sakit oleh ELISA, itu hanya 10 orang yang didiagnosis sakit oleh rapid test ini. Tapi spesifisitasnya 100%. Dari 5 orang yang negatif, menurut ELISA, 5 orang juga negatif karena didiagnosis oleh si rapid test ini. Apakah kita bisa percaya? Belum tentu kita bisa percaya. Kenapa? Ini lihat jumlahnya, 5 lawan 20. Berimbang? Tidak. Artinya apa? Kita bisa tahu ini jumlah random error-nya muncul jelas karena jumlah sampel yang sangat kecil. Sehingga apa? LR-nya nggak bisa disimpulkan di sini. Nggak bisa dong, misalnya kita ambil 50% dikurangin 0, dibagi 0. Kan tadi kan LR itu adalah sensitivity 50% dibagi 1 min specificity. 1 min 100% atau 0. Error atuh, nggak bisa nilai. Itulah sebabnya kenapa hasil rapid test sendiri itu belum bisa disimpulkan untuk COVID ini. Ini yang menjadi permasalahan di kita adalah rapid test dipergunakan untuk berbagai macam syarat. Naik pesawat, rapid test. Mau rapat, rapid test. Mungkin nanti nonton bioskop juga rapid test. Ya. Padahal hasilnya sendiri seperti ini. Jadi kita nggak bisa dong pakai rapid test. Ya ini buktinya. Ya, silakan nanti googling mengenai penelitiannya lebih lengkap menggunakan judul di atas. Buktinya ini artinya apa? Rapid test sendiri ini belum bisa disimpulkan bahwa dia bisa membedakan orang yang sakit atau tidak sakit. Rapid test tidak bisa memperlihatkan seberapa besar kemungkinan berubahnya post-test probability dari pre-test probability.
Dari pembahasan sebelumnya, kita bisa melihat bahwa semua itu dalam bentuk variabelnya bersemuanya kategori-kategori. Ingat bahwa kategorisasi itu tidak muncul dengan sendirinya. Biasanya awalnya ketika untuk membedakan seseorang yang sakit dan tidak sakit, awalnya itu adalah variabelnya berbentuk numerik. Bagaimana dengan variabel numerik sebagai alat diagnosis yang bisa dikategorikan? Kita akan lihat. Tadi kita dihadapkan dengan kesimpulan bahwa kita tidak bisa mengambil kesimpulan likelihood ratio dari sebuah alat diagnostik rapid untuk mendiagnosis COVID-19. Nah, standar baku yang digunakan untuk menegakkan diagnosis COVID-19 yaitu real-time PCR di sini. Real-time PCR ini menggunakan CT atau cycle threshold yang digunakan untuk membedakan yang sakit dan yang tidak sakit. RT-PCR ini dia mencari material genetik ya yang dimiliki oleh inti sel dari SARS coronavirusnya. Nah, karena dia melihatnya genetik material, dia tidak melihat bentuk selnya secara utuh, seperti misalnya menggunakan mikroskop elektron, seperti itu. Sehingga apa? Meskipun kita menggunakan real-time PCR pun, kita tidak bisa menegakkan secara pasti seperti apa coronavirusnya. Tapi, kemungkinan besar coronavirus bisa kita dapatkan dengan pemeriksaan ini. CT ini adalah istilah numerik. Kita bisa melihat di sini, ini adalah nilai variabel numerik. Artinya berapa kali siklus yang dibutuhkan sebuah sampel untuk bisa menghasilkan threshold atau cut-off yang bisa dipertimbangkan sebagai terdeteksi. Kalau terdeteksi artinya apa? Artinya positif. Nah, di sini yang dipergunakan CT-nya itu bisa 35 atau 40 siklus. Angka itu ya. Tapi di dalam kehidupan nyata, kita mendapatkan hasil coronavirus real-time PCR itu dalam bentuk positif atau negatif secara kualitatif. Bagaimana cara mendapatkan 35 dan 40 siklus ini? Itulah yang disebut sebagai cut-off point, titik potong yang membedakan seseorang itu sakit atau tidak sakit. Variabel numerik, tadi contohnya CT, itu harus diterjemahkan ke dalam istilah kategorik. CT 3540 dipergunakan untuk mengklasifikasikan seseorang yang terduga COVID itu positif atau negatif nantinya. Ya, jadi tadi menjadi post-test probability yang besar. Penetapan cut-off point ini mempertimbangkan sensitivitas dan spesifisitas setiap poin. Beruntung, kita sekarang menentukan titik potong, mempertimbangkan sensitivitas dan spesifisitas setiap poinnya itu menggunakan komputer. Tidak secara manual, ya, tidak menggambarkan grafiknya secara manual. Analisis apa yang bisa dipergunakan? Analisis regresi itu memiliki fungsi klasifikasi. Mengklasifikasikan, membedakan untuk menentukan cutoff point. Kita lihat contoh di sini di dalam grafik ini. Di sini ini adalah sebuah hasil tes ya dengan frekuensi. Frekuensi di sini artinya apa? Numerik ya. Di sini ada kelompok yang true negatif, artinya apa? Benar-benar tidak sakit. Ada kelompok yang true positif, benar-benar sakit dengan hasil tes ini. Nah, cut-off point-nya mau dipilih di mana? Apakah mau di titik A, di titik B, atau di titik C? Kalau kita pilih di titik A, artinya semua yang true positif itu masuk. Artinya apa? 100% sensitivitas. Tapi, konsekuensinya adalah akan mengurangi spesifisitas dari alatnya. Sehingga cut-off point di A ini akan rule out, akan membuat orang-orang yang negatif itu tidak disebut negatif. Kenapa? Karena dia lebih ke sensitivity, artinya yang sedikit positif pun dia langsung didiagnosis sebagai ini sakit.
Tadi makanya batasannya adalah 35 sampai 40. Ini bisa berubah-ubah. Kalau misalnya B ini yang paling adil, tapi nggak mungkin sensitivity-nya 100%, nggak mungkin specificity-nya 100%. Inilah yang disebut sebagai yang paling akurat. Ya. Kalau misalnya kalau kita pilih ini, kenapa paling akurat? Karena paling adil. Dia mempertimbangkan sensitivitasnya dan juga mempertimbangkan spesifisitasnya. Beda dengan titik potong di C ini, di mana kita lebih menginginkan bahwa titik ini titik di mana 100% spesifisitas, tapi sensitivitasnya kurang. Nah, kalau misalnya kita ingin mendiagnosis seseorang itu sakit, maka kita bisa pilih titik A. Supaya orang-orang yang terdeteksi sedikit pun dia termasuk dalam sakit dan langsung diobatin. Tapi kalau kita ingin mendeteksi seseorang boleh pulang atau tidak, kita pilih titik potong di C ini. Kalau kita ingin bisa digunakan untuk kedua-duanya, untuk mempertimbangkan seseorang itu sakit atau untuk pulang, pakai yang B, yang paling akurat. Ini adalah contoh dari output dari analisis regresi. Ingat tadi bahwa regresi bisa mengklasifikasikan seseorang itu sakit atau tidak sakit. Di sini ada grafik, ada kurva dari sensitivitas dan ada kurva dari spesifisitas. Di sini titik potongnya, titik potong yang paling akuratnya, walaupun ini bisa bergeser, ya, harus dibicarakan dengan klinisinya. Mau lebih sensitif atau mau berimbang atau mau lebih spesifik, misalnya seperti itu. Dari likelihood rasio setiap titik, ini akan terbentuk yang disebut sebagai receiver operating characteristic grafik. Jadi ini grafik yang ini adalah hasil dari identifikasi likelihood rasio setiap titik. Kita lihat di sini, ini adalah contoh dari bagaimana BNP, beta natriuretic peptide, yang dipergunakan untuk mendiagnosis seseorang terkena gagal jantung, dalam membedakan seseorang itu gagal jantung atau tidak gagal jantung. Titiknya di mana seseorang disebut sakit atau tidak sakit gagal jantung. Ya, di sini ada grafiknya. Grafik ROC ini akan menghasilkan area under ROC. AUROC. AUROC yang bagus itu adalah di atas 50%. Artinya kalau di sini hasilnya adalah 0,91. Dengan confidence interval tidak ada 50% di antaranya. Artinya apa? Beta natriuretic peptide ini bisa membedakan seseorang itu heart failure atau tidak. Bagaimana caranya? Kita lihat dari sini. Tadi ingat bahwa setiap titik itu dipertimbangkan sensitivitas dan spesifisitasnya. Kalau kita pilih BNP di 50, dia sensitivitasnya tinggi, 97%. Tapi spesifisitasnya 62%. Ingat tadi, akurasinya hasilnya itu akan dihasilkan 79. Nah, kalau kita pakai yang berapa jadinya? 150. Ini cuma 85 sensitivitasnya. Tapi spesifisitasnya juga sama 83. Sehingga titik yang paling optimal di sini akurasinya ada 84%, di sini adalah di titik 150. Sehingga kurang dari 150 belum disebut heart failure, di atas 150 disebut sebagai heart failure. Nah, ROC ini adalah tujuan akhir dari uji diagnostik. ROC disebut dengan kata lain sebagai akurasi. Ini bisa menentukan validitas alat dari diagnosisnya. Simpulannya, ingat bahwa tidak ada alat diagnosis yang sempurna. Semua modalitas alat diagnosis dipergunakan untuk menegakkan diagnosis, dan ROC ini adalah tujuan dari pengujian sebuah alat diagnosis. Alhamdulillah, apabila ada pertanyaan, silahkan komen di bawah. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.